Jeevan Mission jekon JJM-ni agana. Da·ode ia PHE department-oni ia da·al chingni songona, chingni song Chibra songona re·baeming meeting ka·aha. Ia meeting ka·aon bisong dake aganangaha. Da·al dipet chinga na·songna, na·song songna chinga handover ka·engjok. Jekon chinga ia na·simangni nokona connection ka·e on·aha pipe-rangko. Da·ode ia pipe-rangko na·simang na·song songonin nirokna nanggenok ine agane donangemo. Aro umungna baksa iako tariani korosrangkoba na·song songoni gitan afford ka·na nanggen ba on·na nanggen. Dakemina aro maiba rikeming pipe nanggenchim ong·ba pipe-rangkoba na·songon ra·eming jakkalangna nanggen ineming bisong agane donangengamo. Indiba da·al dipete na·songon songni noknin iako nirokeming an·tangtangna jakkalna nanggen ine agane donangjok. Da·ode bisong songo ba noko ia pipe-rangko jakkalgipakode bisong jako ra·jawahana, da·ode songon jako ra·e ka·na nanggenok ine agane donanga. शुरू कर दीजिए, अगर नहीं होगा तो दोबारा हम समझा देगा। ठीक है? ठीक है, अभी हम लोग पहले शुक्रिया अदा करूँगा हम लोग सर लोग को। इतना हम लोग का बस्ती का तरफ से जो भी हम लोग को हेल्प किया था, बस्ती का तरफ से आप लोग को शुक्रिया अदा करता हूँ, शुक्रिया। अभी हम लोग का पहले तो पानी के लिए बहुत कष्ट हुआ था। अभी जो हम लोग JJM का तरफ से जो हम लोग को हेल्प किया है, उसी लिए हम लोग को शुक्रिया अदा करता हूँ सब बस्ती का तरफ से, इसीलिए शुक्रिया अदा। हाँ, अभी जो हम लोग हर गांव में जो हम लोग को हर घर में जो पानी देता है, हम लोग ऑफिसर लोग को भी धन्यवाद करता हूँ। और अभी हम लोग का बस्ती का तरफ से जो भी पूछना है तो हम लोग को पूछिएगा। आप लोग का हर घर में पानी मिल गया कि नहीं मिला? मिला है। सबका सब घर का पानी मिल गया है। Chiba mo. Da·ode noktangtangona gimikan man·a mo? Man·ama? Man·aha. Hai, man·a jaksa. Hai. अभी सब घर का पानी मिल गया हम लोग का तरफ से। और स्कूल का घर में मिला कि नहीं मिला? मिला है। मिला है ना? मिला है। मिला है सबका। स्कूल भी मिला है, और हम लोग का आंगनबाड़ी सेंटर तो नहीं है। स्कूल भी नहीं होगा। अभी इसके लिए अभी हम लोग का सर को भी धन्यवाद करके यह छुट्टी करते हैं। ठीक है। PHE department-ni gita bisong a·songna handover ka·ani gita bisong lekkako chingni headman-ni jako on·angaha. Aro da·ode jekon bisong committee dake songachim, o committee-ni jakchi da·ode ia chirangko, pipe-rangko tarianirango, nirokanirango, nirokaniko rakangchina gita aganangaha. Da·ode iano saksa sakgni witness ra·enga, ia witness-rangni gita sakkina gita witness ra·giparang da·o nikna man·engamo. Adita sakrang witness-na gita ra·aha aro chirangkoba test ka·e niahanamo, chirangba tip top dake namana, chirangba ringna namana, uarangni gita sign-rangko ka·engjok. Da·al dipet chinga an·tangan songo noko an·tangtangni chi ringgiparangko, pipe-rangko tarie jakkalgenok ingipao witness-ni gita sakkirang on·ataniko dakangaha.